Mannleg mistök ollu mörg hundruð milljóna króna tjóni þegar vatn flæddi byggingar Háskóla Íslands í síðustu viku. Þetta niðurstaða Veitna. Hugsanlegt að utanaðkomandi verktaki beri ábyrgð á tjóninu samkvæmt upplýsingum frá fyrirtækinu. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir að þrátt fyrir að svartsýnustu skoðanir á smitnæmi breska afbrigðis kórónuveirunnar reynist réttar, þá séu sóttvarnir hérlendis nægilega góðar til að halda því í skefjum. Hundruð hafa verið handtekin í Hollandi og dúkka áþekk forsætisráðherra Danmerkur var brennd á báli vegna andstöðu við sóttvarnaaðgerðir. Mótmælin tengjast vantrausti á stjórnvöldum, segir prófessor í félagsfræði. Mikið krapaflóð lokar nú þjóðvegi eitt við brúna yfir Jökulsá á fjöllum. Alltaf 30 metra þykkur krapi og ís þekur veginn á 300 metra kafla. Danska þingið samþykkti í gær að greiða minkabændum milljarða í bætur. Fyrirskipað var fyrr í vetur að aflífa skyldi alla minka í landinu vegna stökkbreyttrar kórónuveiru. Komið sæl. Rannsókn Veitna hefur leitt í ljós að mannleg mistök ollu mörg hundru milljóna króna tjóni í Háskóla Íslands í síðustu viku. Framkvæmdastjóri Veitna harmar óhappið. 60 ára gömul kaldavatnsleiðsla við Suðurgötu gaf sig í síðustu viku með þeim afleiðingum að vatn flæddi stóran hluta háskólasvæðisins og inn í byggingar háskólans. Verið var að endurnýja lögnina þegar óhappið varð. Veitur hafa undanfarna daga unnið að því að greina óhappið og kynnti niðurstöður þeirrar greiningar í dag. Það áttu sér stað mistök, það sem að voru, var veitt heimild til að framkvæma ákveði verk sem hefði ekki átt að framkvæma. Hvað var það svona í stuttumáli? Í stuttumáli að þá var verið að fleiga burt vegg í lokahúsi og skera burt lögn sem að hefði ekki átt að gera. Þannig að þetta eru mannleg mistök? Já, eins og kemur fram að þá þetta mistök og við raun og veru hörmum það. Er þetta starfsmaður Veitna eða starfsmaður utanaðkomandi verktaka sem að á þessi mistök? Það hefur bara ekki komið í ljós að svo stöddu. Við erum að klára okkar greiningarvinnu og viljum gera það vel og faglega gagnvart háskólanum. Gestur segir að það hafi engin áhrif haft þótt lögnin sé 60 ára gömul því svona lagnir geti enst í 70 til 100 ár. Forsvarsmenn Veitna áttu fund með forsvarsmennum háskólans í dag þar sem farið var yfir málið. Gestur segir að það liggi ekki enn fyrir hversu mikið tjónið sé en ljóst er að það hleypur á hundruðum milljóna. Vís er tryggingafélag Veitna. Veitur eru með ábyrgðartryggingu og eru tryggðar gagnvart raun og veru mannlegum mistökum. Ef það var hins vegar starfsmaður á vegum utanaðkomandi verktaka sem gerði mistökin, er hugsanlegt að tjónið falli á það verktakafyrirtæki eða tryggingafélag þess. Eins og ég sagði, þá var bara alveg eftir að koma í ljós og það eru fagaðilar á vegum vátryggingafélagana sem taka afstöðu til þess. Heilbrigðisráðherra segir alla líkur á að búið verða bólusetja þorra þjóðarinnar mitt þetta ár eins og hafi verið markmiði frá upphafi. Hún segir að nú verði að snúa bökum saman sína samstöðu þolgeð og úthald. Þingmaður Sjálfstæðisflokks hvetur ráðherra til að opinbera samninga kaupa á bóluefni. Heilbrigðisráðherra flyttur þinginu með reglulegu millibili munnlegar skýrslur það sem tengist kórónuveirufaraldrinum og aðgerðum stjórnvalda hverju sinni. Í dag var komin þær skýrslu öflun og dreifingu bóluefnis. Ráðherra sagði heilbrigðiskerfið hafi verið vel í stakk búið til að ganga til verksins, bólusetningar fari fram jafn skjótt og efni berst og fólk eigi ekki að hika við að láta bólusetja sig. Fregnir af framleiðsluvanda og töfum verði unnar upp síðar. Þetta er auðvitað ekki nákvæmlega eins og við myndum vilja hafa það, en aðalatriðið að enn eru allar líkur á því að við munum ná að bólusetja þorra þjóðarinnar á fyrstu tveimur ársfjórðungu þessa árs sem hefur verið markmiðið frá upphafi. Ég bind miklar vonir til að við náum því markmiði, en til að bóluefni nýtist sem best þurfum við áfram að gæta sóttvarna innanlands og landamærum og snúa bökum saman. Og ráðherra sagðist í samtali við Ólaf Ísleifsson að hún væri sannferð að það hefði verið rétt ákvörðun að vera samferða Evrópu í þessum efnum. Þingmenn lýsa margir efasemdum og vilja frekari upplýsingar til dæmis kaupsamninga bóluefni. En mér finnst þetta bagalegt og ég hvet hæsandi ráðherra til þess að opinbera meira og hafa þessa samninga upp á borðunum að teknum tilliti til einhverra trúnar upplýsinga sem að rétt er að leynt farið þó ég átti mér ekki á því í hvað tilgangi það ætti nú að vera. Ráðherra segir að breytingar geti orðið á afhendingaráætlunum og þess vegna gæti meira óþols í samfélögum. Ég hef hins vegar séð það á þeim vikum sem eru að baki eða mánuðum í þessu ferli að þessi áform taka breytingum stundum þannig að það verði til þess að hægja á ferli en stundum að herða á því.
Þannig að það er ekki nóg með það virðulegi forseti að við þurfum að halda áfram að snúa bökum saman og sýna samstöðu í þessu verkefni. Heldur þurfum við líka að sýna þolgæði og úthald. Aðferðir hérlendis til að halda smitum í lágmarki hafa dugað og meðan smit hafa blossað upp annars staðar, segir Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar. Hann segir að þótt breska afbrigði veirunnar reynist smitnæmara en önnur, þá sé hægt að halda því í skefjum. Fá ef nokkur lönd í heiminum hafa búið þann lúxus, ef svo má segja í kórnuveirufaraldrinum, að veirur úr öllum smitum sem greinst hafa, hafa verið raðgreindar. Og það hefur íslensk erfðagreining gert. Þannig hefur verið hægt að bera kennsla á ólíkar tegundir af veirunni og búa til skilning á því hvernig og hvert ólík afbrigði eða tegundir hafa dreift sér. Samtals hafa 43 greinst með hið stökkbreytta breska afbrigði veirunnar hérlendis, langflestir á landamærunum en 7 innanlands. Og það er núna alltaf að bætast við fleiri og fleiri, en við enga síður höfum ekki séð hana að fara að breyðist út eins og eld í sínu. Hún verðist ekki að vera erfiðari að hemja, heldur hún önnur form af þessari veiru, minnst út í okkar höndum. Kári segir að þótt fjöldi gagna bendi til að sá möguleiki sé fyrir hendi að breska afbrigðið sé smitnæmara, að þá sé ekki búið að sanna það á óyggjandi hátt, þótt ýmislegt bendi í þá átt. En stjórnmálamenn túlki skýrslur eða slík gögn frá vísindamönnum eins og til dæmis breski forsætisráðherrann. Er að þeir segja að sá möguleiki fyrir hendi að hún sé smitnæmari, þá kemur hann fram og segir hún er smitnæmari. Kári segir að jafnvel þótt breska afbrigði reyndist töluvert smitnæmari en önnur, þá sé alveg hægt að hemja það með því að setja hömlur á hegðun fólks. Eins og stendur, þá eru þær aðferðir sem við hún nota til að hemja hegðun fólks. Hún hefur dugað til þess að koma smitum hér í algjört lágmark meðan þetta er blossandi upp allstaðar í kringum okkur. Það sé að við höfum mjög skynsamlegar ástæðanir á landamærum sem hafa dugað til að halda þessu samfélagi nokkuð hreinu og koma þessarar bresku veiru, þessar breska afbrigðis til landsins hefur ekki breytt því. Þannig að ég held að þrátt fyrir þetta breska afbrigði og þrátt fyrir það að svartsýnustu skoðanir manns á þessu breska afbrigði reyndist fyrir réttar, þá kunnum við aðferðir eiga að vera nægilega góðar til að halda henni í stjæfjum. Það er sko einfalt. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Ingileif Jónsdóttur, prófessor í ónæmisfræðum. Vísbendingar eru að bóluefni Moderna virki ekki á suðurafríska afbrigði veirunnar og deilt eru hvort efni AstraZeneca virki á eldri borgara. Þá er rætt hvort hugsanlegt sé að almenningur þurfi að láta bólusetja sig árlega næstu ár vegna kórónuveirunnar. Og meira þessu tengt því aukin harka hefur færst í mótmæli gegn sóttvarnaaðgerðum síðustu daga. Dúkka sem líktist forsætisráðherra Danmörku var brennd á báli og 100 hafa verið handtekin í Hollandi. Prófessor í félagsfræði segir mótmælin tengjast vantrausti á stjórnvöldum, sóttvarnaaðgerði séu pólitískar í löndunum í kringum okkur. Síðustu mánuði hefur nánast hvert mannsbarn búið við einhverjar takmarkanir, mismiklar og í mislangan tíma. Því fer fjarri að þeim sé alltaf vel tekið. Frá því faraldurinn brust út hefur sóttvarnar aðgerðum á einhverjum tímapunkti verið mótmælt í minnst 36 ríkjum heim allan. Aukin harka verðist komin í mótmælin í löndunum í kringum okkur. Það sást vel bæði í Danmörku og Hollandi síðustu daga. Dúkka sem líktist Mette Frederiksen forsætisráðherra var brennd á báli í Kaupmannahöfn og í gær kom fólk saman í minnst 10 borgum og bæjum í Hollandi, þriðja kvöldi í röð. Mótmæli þar hafa breyst í óeirðir eftir að útgöngubann frá 9 á kvöldin tók gildi á laugardag. Kveikt var í bílum, rúður, mölvaðar og sum létu greipar sópa í verslunum. Hátt í 500 hafa verið handtekin síðustu daga og forsætisráðherrann vandaði þeim ekki kveðjurnar. Ég vraagt ég verkelijk af, wat bezielt deze mensen? Het heeft niets te maken met protesteren, het is crimineel geweld en dat zullen we ook als zodanig behandelen. Lítið sem ekkert hefur farið fyrir mótmælum gegn sóttvarnaraðgerðum hér á landi. Sigrún Ólafsdóttir, prófessor í félagsfræði, segir ýmsar ástæður geta legið þar að baki og nefnir engum þrennt. Og í fyrsta lagi er það auðvitað bara raunveruleikin. Það eru harðari aðgerðir í löndunum í kringum okkur heldur en hér á Íslandi. Þannig að þó að okkur kannski finnist að veruleiki okkar sé nokkuð mikið skertur, þá hefur hann verið það tiltölulega lítið miðað við það sem aðrir búa við. Þá séu sóttvarnaraðgerðir pólitískari mál í flestum öðrum ríkjum. Tengist kannski ákveðna heimsmynd, tengist ákveðna vantrausti á ríkisvaldinu og ríkisafskiptum. Þannig að þetta svona stærra mál og COVID svona kannski brýtur það svolítið út.
Og svo í þriðja lagi þá má þetta nefna ójöfnuð. Og þó við vitum að það sé verulegur ójöfnuður hér á Íslandi og svona kannski þessar, já, svona sem kemur fram í fjölmiðlum stundum að við séum öll í sama bátnum er auðvitað ekki rétt. Þá það auðvitað þannig að þegar við berum við okkur saman við löndinni kringum okkur, þá minni ójöfnuður hér. Og þá snúum við okkur að öðrum. Þjóðvegur eitt yfir Jökulsá á fjöllum og lokaður við brúna sunnan við Grímsstaði eftir að mikið krapa flóð fór þar yfir veginn. Áin ruddi sig rétt fyrir klukkan 4 og vatn og alltaf 30 metra þykkur krapi og ís þekur veginn á 300 metra kafla. Það fór ljósleiðari í sundur og vatnamælingaskúri lagðist á hliðina. Stutt síðan byrjað var að hreinsa af veginum og búist við að þarna verði lokað fram eftir kvöldi og jafnvel til morguns. Það enn krapastífla í áni, neðan við brúna og rennsli því ekki komið á ný. Málefni ný útskrifaðra talmeinafræðinga sem ekki fá samningu sjúkratryggingar Íslands eru til skoðunar í heilbrigðisráðuneytinu. Talmeinafræðingar segja 600 börn á biðlist eftir þjónustu og brýnt sé að bregðast skjótt við. Félag talmeinafræðinga gagnrýnir að ný útskrifaðra talmeinafræðinga þurfa að vinna í 2 ár eftir útskrift áður en þeir komast á samning við sjúkratryggingar Íslands sem sjálfstætt starfandi talmeinafræðingar. Þetta sé að lokna háskólanámi og hálfs árs handleiðslu í framhaldinu. Þetta er samkvæmt ákvæði sem sett verðin í rammasamning sjúkratrygginga við talmeinafræðinga árið 2017. Kristín T.H. Þórarinsdóttir formaður félags talmeinafræðinga sagði í fréttum RÚV að búið væri að skrifa heilbrigðisráðuneytinu vegna málsins. Þessi staða væri mjög bagaleg því löng bið væri eftir þjónustu talmeinafræðinga. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra segir 34 heilbrigðisstéttir starfandi hér á landi og staða þeirra sem mismunandi, sömuleiðis hagsmunir, menntun og fleira. Allt slíkt þurfa að skoða vel þegar efnt sé til breytinga á fyrirkomulagi. Formaður talmeinafræðinga segir mikilvægt að grípa snemma inn í hjá börnum sem sé með alvarleg frávik í framburði og málþroska. 600 börn sé á biðlista og brýnt sé að bregðast við og fá botn í málið. Það er alltaf brýnt að fá botn í öll mál og þetta er mál sem hefur líka verið svona á milli ríkis og sveitafélaga í raun og veru og hefur verið eitt af þeim málefnum. Þannig að ég bara vil fullvissa fréttastofan það að þetta er á mínu borði eins og ýmis önnur verkefni. Og verður tekið á þeim? Ég gerir ráð fyrir því. Danska þingið samþykkti í gær að greiða minkabændum skaðabætur en allir minkar voru aflífaðir eftir að stökkbreytt afbrigði kórónuveiruna greindist. Áætlað er að samtalsverði greiddir tæplega 19 miljardar danskra króna í skaðabætur sem samsvarar 400 miljardum íslenskra króna. Talið er að á milli 15 og 18 milljónir minka hafi verið á 1000 búum í landinu. Bæturnar ná bæði til bænda og fólks í afleittum störfum. Eftir að ríkisstjórnin fyrirskipað að allir minkar skyldu aflífaðir kom í ljós að ekki var lagaheimild fyrir slíku. Jamen altså det her vi jo eftersøgt i meget lang tid, vi er gået i en stor uvished om vores fremtid. Og jeg synes da at aftalen umiddelbart ser relativt fornuftigt ud. Minkarækt verður bönnuð í Danmörku út árið og þeir bændur sem vilja taka upp þráðin á ný fá til þess styrk. Ja, vi hafði jo en drøm om að skulle producera mink igen, så vi hafði håpet på að der kom en dvalordning sem gjorde at det var også en attraktiv alternativ til að lukke helt ned. Jeg synes at det umiddelbart ser ud til at det bliver noget mere attraktiv at lukke helt ned og så ikke have mink i fremtiden. Þingmaður utan flokka á danska þinginu spyr í færslu og Twitter hvort eigi virkilega verja 18,8 miljörðum danskra króna í minka. Hann vilji þá aldrei aftur heyra því haldi fram að ekki séu til fjármunir vegna mála sem tengist loftslagi, náttúrunni, skólakerfinu, heimilislausum eða flóttafólki, svo fátt eitt sé nefnt. Sveitarfélög við Breiðafjörð eru ekki á einu máli hvaða stefnu skuli taka framtíð fjörðarins. Breiðafjörðar nefnd hefur lagt fram 4 tillögur er lúti að friðun og vernd svæðisins. Breiðafjörður er annar stærsti flói landsins og er margt einstakur í bæði náttúrulegu og menningarlegu tilliti. Margskonar atvinnustarfsemi í kringum fjörðin í dag byggir á lífríki hans. Breiðafjörðarnefnd starfar samkvæmt lögum vernd Breiðafjörðar og er ráðherra til ráðgjafar vernd fjörðarins. Hún hefur nú lagt til 4 leiðir framtíð Breiðafjörðar. Að lögum vernd Breiðafjörðar frá 1995 séu endurskoðuð. Að fjörðurinn verði Ramsarsvæði. Ramsar er alþjóðlegur listi friðaðra votlendisvæða. Að fjörðurinn fari á heimsminjaskrá UNESCO. Eða að í Breiðafjörði verði stofnaður þjóðgarður í sjó.
Sveitarfélögin sjö við fjörðin eru sammála að tímabært sé að endurskoða og skýra lög vernd Breiðafjörðar. Hvað hina kostina varðar eru þau ekki á einu máli. Stykkishólmsbær leggst gegn frekari friðun og varar við neikvæðum áhrifum á athafnafrelsi. Þegar út með svona mikilvægt atvinnusvæði eins og Breiðafjörðin ein af undirstöðum atvinnulífs hér á svæðinu og þannig grunnþáttur samfélagsins, þá getur eiginlega ekki litið fram hjá þá atvinnuþættinum í þessu máli. Reykhólahreppur aftur á móti jákvæður og vill skoða nánar aukna vernd. En við viljum fá að sjá í hverju þetta felst og hvað þessi verndun gerir fyrir okkur. Og mér finnst það bara ábyrgt að semst, vilja sjá það. Þörungaverksmiðin á Reykhólum stærsti vinnustaður hreppsins. Ingibjörg segir það skilir þið að hún fá að starfa óáreitt. Þeir kunna að vinna á sjálfbaran hátt á firðinum og við erum mjög stolt af því og ég tel að þeirra starfsemi er vel heima innan vendunar. Réttarhöldi við Donald Trump, fyrrverandi forseta Bandaríkjanna, hefjast í öldungadeild Bandaríkjaþings 8. febrúar. Ákæran á hendur Trump var afhent öldungadeildinni formlega laust eftir miðnætti að íslenskum tíma. Níu þingmenn úr fulltrúadeild gengu með ákæruna yfir til öldungadeildarinnar líkt og reglur og höfðir kveða á Trump er gefið að sök að hafa kvatt til áhlaupsins á þinghúsið 7. janúar. Section 3 of the 14th Amendment to the Constitution prohibits any person who has, quote, engaged in insurrection or rebellion against the United States from holding any office under the United States, unquote. Þá taka við réttarhöld í öldungadeildinni, en þau hefjast ekki fyrir en eftir tvær vikur. Þingmenn sverja eið sem kviðdómarar í málinu í dag og fyrirverandi forseta verið birt stefna. Donald Trump fyrsti forsetin í sögunni sem fulltrúadeildin ákærir tvisvar til embættismissis. Og það var fleira óhefðbundið við forsetatíð hans. Til dæmis fylgdi ekkert gæludýr forseta í Hvítahúsið í fyrsta skipti í meira en öld. En nú eru þýsku fjárhundarnir Champ og Major fluttir inn með Joe og Jill Biden. Þeir létu sér heyra í gær þegar húsbóndi þeirra skrifaði undir enn eina tilskipunina sem snýr við umdeildri ákvörðun Trumps bann við því að transfólk gangi í herinn. En óljóst hvort þetta var stuðningsyfirlýsing þeirra Champs og Majors eða mótmæli. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, afhendir í kvöld íslensku bókmenntaverðlunin á Bessastöðum í beinni sjómasútsendingu hjá okkur. Guðrún Sóley Gestsdóttir er stödd á Bessastöðum og það eru kannski ekki fjölmenni en það eftirvænting í loftinu ekki satt Guðrún Sóley. Jú, svo sannarlega Jóhanna Vítís. Það er kannski þannig hjá lestrarhestum þessa lands að eftir að þeirra á þrætt sig gegnum jólabókaflóðið, þá eru íslensku bókmenntaverðlunin næsti stærsti tilhökunapunktur. Og tilnefningar til verðlunanna voru kynntar í byrjun desember en það er tilnefnt í þremur flokkum, flokki fræðibóka og rita almenns efnis, barna og ungmenna bókmennta og skáldverka. Og eins og það er þá er það forseti vor sem afhendir verðlunin hér á eftir og Snorri Helgason mun annast tónlistaratriði. Sjálfur nokkurt veginn að ærast úr spenningi og vona þetta fólk heim í stofu sé sama sinnis. Já, við erum það líka Guðrún Sóley Gestsdóttir og við vinnum á að þessi útsending hefst á slaginu 1955. Takk fyrir þetta Guðrún Sóley. Alger bylting verður í starfsemi siglingaklúbsins Nökkva á Akureyri þegar ríflega 400 fermetra hús sem þar í byggingu verður tilbúið. Húsið gengur undir nafninu Siglingahöllin sem lýsir vel eftirvendingunni hjá félagum í Nökkva. Það var í september sem framkvæmdir hófust við þetta nýja hús sem formaður Nökkva segir að mun eiginlega breyta öll í starfseminni. Það mikill munur á húsnæði Nökkva í dag þessum skúrbyggingum hér við Pollinn eða nýja og glæsilega húsinu sem verður að byggja hérna svinna við okkur og þau kalla þetta hús Siglingahöllina. Ég hafði gríðaleg tilhlökkun á öllum í klúbnum og menn sem eru náttúrulega snert af alla jörðina eftir þetta kom upp úr jörðinu þetta hús. Í húsinu verður uppbyttaður salur fyrir báta, viðgerðarverkstæði, geymslur og félagsaðstaða. En Tryggvi segir að mesti munurinn verði að fá búningsklefa með sturtum og aðstöðu til að geyma og þurrka búninga. Ég held að þetta veri vel nýtt af bæði siglingafólki, kajakfólki og svo gerir nú ráð fyrir að sem sagt, fólk sem eru áhuga á sjósundi komi hérna inn og nýti sér þessa búningsklefa. Þetta er náttúrulega algjör bylting hérna við þetta útjörnsvæði að sé svona góð búningsklefa.
Verktakinn á að skila húsinu 15. júlí en Tryggvi vonar að það verði fyrr. Klúbbinu komist jafnvel inn í júní og þetta bara áður en barnastarfið byrjar að fullu. Og þá að veðri. Á morgun áfram búist við austan hvassviðri á vesturhelmingi landsins en dregur smám saman úr vindi þegar líður á daginn. Hægari vindur austanlands og víða bjartviðri og frost kaldast norð austanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur hún fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar það Haukur Harðarson sem ræður í kemi í kvöld. Þjóðverinn Thomas Tuchel var í dag ráðinn knattspyrnustjóri Chelsea en skorarsteldin í fótbolta. Hann verður 13. stjóri liðsins á síðustu 17 árum. Ríkjandi heimsmeistarar Dana í handbolta eru hægt og bítandi að jafna sig á magakausinni sem hefur herjað á liðið á HM í Egyptalandi. Og þess er minnst víða í dag að eitt ár er frá því að körfuboltastjarnan Kobe Bryant lést í þyrluslysi ásamt dóttur sinni og sjö öðrum. LeBron James sló met Bryants í sigri Los Angeles Lakers í gær. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Mannleg mistök ollu mörg 100 milljóna króna tjóni þegar vatn flæddi byggingar Háskóla Íslands í síðustu vikum. Þetta niðurstaða vitnam. Hugsanlegt að utanaðkomandi verktaki beri ábyrgð á tjóninu samkvæmt upplýsingum frá fyrirtækinu. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir að þrátt fyrir að svartsýnustu skoðanir á smitnæmi breska afbrigðist kórónaveirunnar reynist réttar, þá séu sóttvarnir hérlendis nægilega góðar til að halda því í skefjum. 100 hafa verið handtekin í Hollandi og dúkka áþekk forsætisráðherra Danmörku var brennd á báli vegna andstöðu við sóttvarnaaðgerðir. Mótmælin tengjast vantrausti á stjórnvöldum, segir prófessor í félagsfræði. Mikið krapaflóð lokar nú þjóðvegi eitt við brúna yfir Jökulsá á fjöllum. Alltaf 30 metra þykkur krapi og ís þekur vegina 300 metra kafla. Danska þingið samþykkti í gær að greiða minkabændum milljarða í bætur. Fyrirskipað var fyrr í vetur að aflífa skyldi alla minka í landinu vegna stökkbreyttrar kórónaveiru. Þessum fréttatíma lokið og það komið íþróttum veðri og Kastljósi og svo minnum við á beina útsendingu frá Bessastöðum þar sem íslensku bókmyndaverlunin verða afhent klukkan 19.55. En næstu fréttir okkar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson afhendir íslensku bókmenntaverðlaunin. Í norsku þáttunum Mamma mín ræðir fólk við mæður sínar og fær svör við stórum spurningum. Síðasta konungsríkið eru ævintýralegir spennuþættir sem gerast á Englandi á síðari hluta 9. aldar. Spennuþátturinn Blóð gerist á Írlandi. Katt Hogan snýr til heimabæja síns þegar móðir hennar deyr af slysförum á heimili sínu.